Let us please stand for the national anthem. Thank you. President of the Republic of Seychelles, Dr. Patrick Herminie and Mrs. Véronique Herminie, Vice President of the Republic of Seychelles, Mr. Sebastien Pillay, former President, Mr. Danny Faure, ministers, leader of the government business in the National Assembly, members of the diplomatic corps, distinguished guests, our viewers following the ceremony live on TV and online, good morning. On behalf of the Ministry of Tourism and Culture, I warmly welcome you all to the official national commemorative ceremony marking the first observance of the National Day of the Abolition of Slavery. My name is Darrell Anta, and it is my honor to serve as your Master of Ceremony for this historic occasion. This morning, I will guide you through a program of reflection manifested through poetry, dance, and song, expressions of our culture and our language, precious gifts handed down to us by our ancestors. Many of these remarkable individuals arrived on our shores under difficult and painful circumstances. Yet they left behind enduring legacies of creativity, resilience, and identity. These positive elements continue to guide our culture and heritage and continue to shape who we are as a nation today. Today, we gather to reflect on our shared history, to honor the resilience and dignity of those who endured enslavement, and to reaffirm the values of freedom, justice, and unity that continue to shape our beautiful country. Envite distenge, telespektater e bann ki pe swiv nou lo bann platform nimerik, bonzour. O non Minister Tourizm e Kiltir, mon swet zot tou labyenveni dan sa seremoni ofisyel pour mark premye selebrasyon Zournen Nasyonal pour Labolisyon Lesklavaz. Mon apel Darrell Anta e i en loner pour gid zot pandan sa seremoni istorik ozordi. Bomaten, nou progranm i santre lo refleksyon atraver lapoezi, ladans ek sanson. Lekspresyon nou kiltir ek nou lalang, kado presye erite par nou zanset. Bokou nou zanset Afriken ti ariv lo nou lakot anba bann sirkonstans difisil e douloure, me zot in kit deryer en leritaz dirab ki ganny reflekte dan nou kreativite, dan nou rezilyans ek nou lidantite. Sa bann eleman pozitiv i kontinyen gid nou kiltir ek leritaz e ki kontinyen form nou nasyon ozordi. Ozordi nou rasanble konman en nasyon pour reflekte lo nou listwar partaze, pour onor lafors ek dinyite bann ki'n pas atraver sa letap lesklavaz dan nou listwar e pour reafirm valer laliberte, lazistis ek linite ki kontinyen form nou zoli pei Sesel. San tarde, nou seremoni pou konmans avek lavwa en zenn ki fer nou rapel ki leritaz pa zis dan lanmen lepase, me osi i dan lanmen nou fitir. Lo sa not, mon envit Tyler Rosalie pour prezant son poenm, En let pour mon met. Ser met, mon derasinen lo gran ter, Ou'n detas nou avek tou sa ki nou ti konnen. Kriyelman, san pitye, ou'n sanz salye nou lavi. Akoz ou, nou'n perdi tou nou sans idantite. Nou'n perdi tou nou laliberte. Nou'n perdi tou nou dinyite konman en imen. Nou'n sibir bokou. Nou'n travay soley leve ziska soley kouse. Nou'n ize dan bann plantasyon. Nou'n reste dan gang kaz. Nou'n ganny maltrete e pini ler nou sey rod nou rezon. Nou'n ganny bate, fwete, ansennen e menm touye. Nou'n sey tir nou fristrasyon lo nou tanbour moutya. Nou'n plenny nou soufrans atraver sanson. Nou'n dans moutya dan kasyet, dan lapousyer. Menm sa ou ti sey anpese. Anfen, nou ti napa drwa. Akoz nou. Akoz nou. Akoz nou kouler lapo e seve krepi. Akoz nou kiltir diferan avek sa ki pour ou. Ki sa ki fer nou enferyer dan ou lizye? Alafen defen, labolisyon lesklavaz i arive. Apre sitan lannen anba ou dominasyon, lasenn in kase dan lipye, lasenn in kase dan lebra. Fodre en zour, sa lasenn i a kase dan lespri. Sinyen, en lesklav libere. Mersi Tyler pour sa poem ki donn nou bokou pour reflekte lo la. Kiltir i ganny demontre atraver mouvman, ritm ek tradisyon. Tinge ek sokwe i de ladans ki pli ansyen e pli profon dan leritaz Sesel e ki ankre dan nou rasin Afriken. Sokwe i en ladans tradisyonnel ranpli avek bokou rityel e i sorti dan nou leritaz Afriken. Pour pratik sa ladans, bann danser ti met bann kostim ki ti fer avek fey bannann e lezot matyer natirel, e zot ti swiv mouvman en danser prensipal. Sokwe ti ganny danse pandan bann rasanbleman dan lakominote ki ti ganny pratike aswar, e dapre nou granmoun, sa sete pour sas bann move lespri. Sa ladans ti osi ranforsi bann lyen dan kominote. Sokwe i ganny konsidere konman enn nou ladans tradisyonnel ki an vwa disparisyon. Ladies and gentlemen, culture carries memory through movement, rhythm, and tradition. The Tinge and Sokwe dances are among the oldest and most profound expressions of Seychelles' African-rooted heritage. Sokwe is a traditional folk and ritual dance rooted in African communal practices. Historically, dancers wore costumes made from banana leaves and other natural materials following the movements of a lead dancer. Sokwe was performed during village gatherings and ritual occasions, often in the evening, to chase away evil spirits and to strengthen community bonds. The Sokwe dance is considered an endangered tradition in need of safeguarding. Let us welcome a group of dancers who will present to us this expressive part of our heritage. Fer mwan mazin zot la. Manmzel Georgine, Jane, Roland, Georgie, hey, Pudding. Sa bann madanm ankor la. An semans, hey, mans. Bat marto la, manmay. Bate. Manse. Zwe bata koko, zwe bata kannel, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Nou zipi desire, nou zipi desire, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Mon napa lipye, mon napa lanmen, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Les mwan gete, les mwan touse, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Abe mon napa tete, mon napa zouzou, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Lanmwatye dimoun, lanmwatye bebet, toum lay lay dalambwe, lay lay dalambwe. Atoum! Atoum! Les mwan gete, les mwan touse, toum lay lay dalambwe, lanmwe. Nou zip i desire, nou zip i desire, boum, lay lay dan lanmwe. Lay lay dan lanmwe. Mon napa tete, mon napa ledan, boum, lay lay dan lanmwe. Lay lay dan lanmwe. Les mwan gete, les mwan touse, boum, lay lay dan lanmwe. Lay lay dan lanmwe. Be les mwan gete, les mwan touse, boum, lay lay dan lanmwe. Lay lay dan lanmwe. Abe! Thank you to our dancers for this interesting performance. Tinge is a traditional combat dance believed to have strong African origins, often compared to the Moringue martial tradition of Reunion Island. Traditionally performed by men, it combined rhythmic footwork and stylized fighting movements, symbolizing strength, endurance, and resilience. Scholars believe Tinge was practiced by enslaved Africans and their descendants as a form of cultural expression, resistance, and social bonding. Today, it is recognized as an important element of Seychelles' intangible cultural heritage. Tinge se en ladans konba tradisyonnel ki son lorizin in ganny trase atraver nou zanset sorti Lafrik. I souvan ganny konpare ek bann ladans konba koni konman Moringue, pratike lo zil La Réunion. Ladans Tinge ti tradisyonnelman ganny pratike par bann zonm, e sa ladans i en konbinezon mouvman lipye ritme e mouvman konba. I reprezant lafors, lendirans ek rezistans. Bann eksper dan domenn kiltir i krwar ki sa ladans ti ganny pratike par bann lesklav e zot bann desandans konman en lekspresyon kiltirel, rezistans e lyen sosyal. Malerezman, parey Sokwe, Tinge i osi rarman pe ganny performen, e ozordi nou rekonnet sa eleman enportan dan nou leritaz ki form parti nou leritaz kiltirel imateryel. Annou apresye sa performans Tinge. Thank you to the dancers for honoring our heritage through movement and expression. I now have the pleasure to invite the Minister for Tourism and Culture, Mrs. Amanda Bernstein, to deliver the welcoming remarks. Thank you. President of the Republic of Seychelles, Dr. Patrick Herminie, Mrs. Véronique Herminie, Vice President of the Republic of Seychelles, Mr. Sébastien Pillay, former President, Mr. Danny Faure, colleague ministers, Leader of Government Business in the National Assembly, members of the Diplomatic Corps, representatives of the descendants of the liberated slaves here today, distinguished guests, ladies and gentlemen, and all who are following us live. Welcome, and thank you for joining us this morning for this important occasion. Before we reflect on who we are today, we must understand how we came to be. Slavery played a central role in the early history of Seychelles. From the late 18th century, enslaved Africans formed the majority of the population. They were brought across the Indian Ocean to work on plantations, in homes, and on building of the early settlements. Their labor laid the foundations of our society. Slavery did not just exploit labor, it disrupted lives. People were separated from their homelands, stripped of their names, and denied their right to family, language, and self-determination. Much of this history was never written down, leaving generations with broken or unknown lineages. At this time in our history, when the Emancipation Act was coming into force, our population was around 7,500, and over 6,521 of them were slaves. These were slaves from across the region, including Madagascar, Mozambique, Somalia, Ethiopia, and India. Over 2,000 were locally born Creole slaves. Slavery was officially abolished in Seychelles on the 1st of February, 1835. But freedom in law did not immediately mean freedom in life. Many formerly enslaved people faced hardship and limited opportunity. The impact of slavery extended well beyond its legal end. From this history emerged the Creole society we know today. Our language, culture, and traditions were shaped by people from different origins, forced to adapt, to communicate, and to survive together. Creole identity was not inherited from one place, it was created here through resilience. The ocean surrounding us reminds us of this past. It carried forced journeys and separation, but it also witnessed the formation of a new people. Understanding this history helps us better understand ourselves. It explains why identity in Seychelles is complex and layered and shared, and why abolition was not an end, but a beginning. It is on this foundation of history and understanding that we now turn to reflection and inspiration. So thank you all once again for being here and lending your support to this effort. Mersi. Thank you, Minister Bernstein, for these insightful remarks guiding our reflection on this important national observance. Depi lontan, poezi in en mwayen pwisan pour temwannyaz e pas bann lekspresyon imaze. Nou envit Ras Piek, en poet talante, pour partaz avek nou en poem ki apel Igou. Nou debout la ozordi, lo sa ter sakre, kot lasenn ti ganny kase, kot sikatris nou pase in kree en fitir pli miskle e kler. Nou zanset pa ti zis serten, me si briyan. Zot bann arsitek nou ozordi e demen. Bann long letan kot nou'n refize, de milye son ki'n renye trankilman, de milye afirmasyon brav pour bann ki'n sov maron, pour bann ki'n reste e sirviv, pour bann ki pa'n arive fer li. Zot in kit zot kouraz dan nou lezo, zot sazes i sa leko redanmsyon. Nou debout akoz zot in debout. Nou koze akoz zot rev ti reel. Mon'n bourzonn atraver bann non, bann non ki zot rezis in esey efase e transform an nimero. Ganny konte konman kargo, mon'n plennyen dan mon lapriyer kan zot ti'n vir ledo. Mon'n sorti dan bann leren ki'n kourbe, kourbe avek soufrans, menm ganny abize, me refize pour ize ou kase. Mon'n grandi dan bann lanmen ki'n aprann langaz later, me vizyon touzour fikse ver lesyel. Lasenn in konn nou lapeze, me lasenn pa'n zanmen e pa pou zanmen konn nou valer. Nou zanset in koze, zot in kasyet laliberte dan zot sanson, koud lespwar dan zot blanket, anter bann plan dan zot lapriyer. Zot in regard lannwit e kree lizour. Zot in regard bann fwet, me swazir en vizyon kler. Nou bann zanset, zot ankor pe ekoute. Nou fitir, zot ankor pe regarde. Liberte pa zis en kado, me leritaz zot kouraz, transpirasyon, disan e larm. Labolisyon i pa zis en moman, me en gran respirasyon ki'n la atraver zenerasyon. En akt ki'n redonn nou demen son prop lavwa. En akt ki'n redonn nou demen son prop lavwa. I gou, i gou kan en devosyon sanses i tourn blesir an sazes e en zenerasyon i ganny berse avek tandres. Nou remersye nou zanset pour zot kouraz pandan ki zot in navig dan razmare adversite, pour lendirans ki ankor pe briye dan sakenn de nou ozordi e pour touzour. La i nou responsabilite pour mentenir nou laliberte, i nou responsabilite pour mentenir nou laliberte. Mersi. Mersi Raspiek pour sa kontribisyon pwisan. Msye, madanm, manmzel, mon annan gran loner pour envit aprezan Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pour pronons son diskour ofisyel. Yes, thank you. Thank you. Thank you very much. Vice President, former President Faure, ministers, members of the diplomatic corps, members of the National Assembly, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Morning. Today we gather not only to mark a date in history, but to listen to its echoes. The abolition of slavery was not simply the end of a system. It was the beginning of a long and unfinished journey. A journey from enforced silence to voice, from dispossession to belonging, from survival to self-definition. Slavery shaped our nation in profound ways. It tore people from their homelands, stripped them of their names and lineages, and scattered them across oceans. For many, history did not arrive in books, archives, or government reports, but in fragments, carried in language, in music, in faith, in food, and in the body itself. Much was remembered, yet much was never told. And yet, from this rupture emerged something extraordinary, a Creole people. An identity not born of a single origin, but forged through resilience, adaptation, and creativity. Our identity is not confined to nationality alone. It is lived, layered and shared. It is an identity shaped as much by loss as by imagination. The ocean that surrounds us reminds us of this truth. It is a source of beauty and sustenance, but it is also a witness. It carried pain, separation, and silence, just as it now carries connection and possibility. It reminds us that history does not disappear. It moves, it returns, it speaks. Msye, madanm, manmzel, an menm tan ki nou komemor premye lazournen lesklavaz isi Sesel ozordi, nou bezwen fran ek nou lekor. Kisisa laliberte? Eski lesklavaz in vreman ganny aboli? Ou ki dan serten form inegalite, diskriminasyon e marzinalizasyon i ankor egziste dan nou fason viv, kot nou met serten de kote e refize aksepte zot konman enn nou frer. Unconscious bias. E la mon a demann Tyler, oli Tyler? Tyler, vin en pti kou. Tyler in fer statement powerful ozordi. E i espere ki sa lasenn i a kase dan nou lespri. Mersi, e mon krwar i ou devwar pour fer li. Mersi bokou. Nou listwar pa la pour anprizonn nou dan lepase. I la pour ed nou konpran, pour fer pli byen e onor sa bann ki ti anmenn nou lo zot zepol ver meyer Sesel. Listwar i la pour fer nou rapel ki nou pase i devret en sours pour dinyite e non pa divizyon. Pour nou tir leson e non pa zis kit souvenir. Se pour sa rezon ki lar, dyalog e bann konversasyon ant bann zenerasyon i enportan. Zot permet nou ekout pa zis bann leko lepase, me osi kree en lavenir ki pli gran ki nou pase. Zot rapel nou ki kantmenm ki nou lidantite ti ganny fasonnen par listwar, ki nou lavenir i ranpli avek posibilite. Ozordi, annou onor bann ki viv anba sistenm lesklavaz. Annou mazin zot kouraz e rezilyans. Annou apresye sa leritaz ki zot in kit pour nou. Annou rekonnet lafors en pep ki'n transform soufrans e fer li vin lekspresyon, ki'n fer separasyon vin apartenans. E annou komet nou lekor ansanm pour kree en lavenir kot laliberte e legalite doportinite i annan son vre plas dan nou sosyete. Kot nou valoriz nou idantite e kot nou listwar e nou pase i gid nou ver meyer lavenir. Mersi bokou. Mersi, Prezidan Herminie, pour bann parol refleksyon e mesaz lespwar. Nou'n ariv a moman senbolik e istorik nou seremoni, kot dan en pti moman, mon pou envit Prezidan Herminie ek Madanm Cécilia Adrienne pour devwal plak komemoratif ki mark Lazournen Nasyonal pour Labolisyon Lesklavaz. Madanm Adrienne i enn parmi bann partisipan ki ti ganny interview dan liv Memwar Lesklav, ekri par Madanm Colette Gillio e Madanm Odile de Commarmond. Ozordi, i pe reprezant bann Seselwa ki pe ede pour partaz bann leksperyans, zistwar, lezot lenformasyon ki ti ganny rakonte e viv par nou bann zanset. Ladies and gentlemen, our ceremony has reached a symbolic and historic moment where I now have the pleasure to invite the President of the Republic, President Herminie, and Ms. Cécilia Adrienne to unveil the commemorative plaque marking this National Day for the Abolition of Slavery. Mrs. Adrienne is representing the contributors to Mémoire Lesklavaz by Colette Gillio and Odile de Commarmond, a book which offers first-hand recollections and powerful interviews that shine a light on the ongoing consequences of slavery. Mr. President, Ms. Adrienne. Thank Thank you, Mr. President. Miss Adrienne, if you would, a moment, please. Thank you, Mr. President and Ms. Adrienne, for this unveiling, which now marks the site This unveiling now marks this site as a place of remembrance. It is the location where a new monument will be unveiled next year, serving as a tribute and a dedicated space for reflection, honoring the memory and legacy of those affected by slavery in Seychelles. Lanmizik i anmenn memwar atraver zenerasyon e i transform soufrans an lespwar. Nou prezant pour premye fwa en sanson komemoratif, En Refren Lespwar, ki en omaz pour rezilyans, idantite nou pep. Sa sanson in ganny ekrir par nou lezann dan lanmizik e en defanser nou kiltir, Msye Jean-Marc Volcy. I pou perform son sanson ansanm avek en group zenn artis, Alessandro Evenor, Laurine Léon, José Bibi, Léa Celestine e Fahine Ali. Atraver sa kolaborasyon enterzenerasyonnel, nou onor lavwa lepase anmenmtan ki nou elev lavwa lavenir. Music carries memory across generations and transforms remembrance into hope. We now present the premiere of the commemorative song En Refren Lespwar, a tribute to resilience, identity, and the enduring spirit of our people. This song is written by one of our very own music legend and a steadfast defender of our culture, Mr. Jean-Marc Volcy. And he will be performing this song together with a group of young artists, Alessandro Evenor, Laurine Léon, José Bibi, Léa Celestine, and Fahine Ali. Through this intergenerational collaboration, we honor the voices of the past while uplifting the voices of the future. travayer, zot ti ganny martirize. Ziska ozordi, sa lefe i ankor la. Wi, i ankor mantalman la, i ankor mantalman la. Sa lenzistis fodre zanmen i repete. Alor annou viv dan laliberte, legalite e fraternite. Nou mazin soufrans nou zanset manman, ki mannyer zot ti ganny martirize. Ziska ozordi, sa lefe i ankor la. Wi, i ankor mantalman la, i ankor mantalman la. Sa lenzistis fodre zanmen i repete. Alor annou viv dan laliberte, legalite e fraternite. Alor annou viv dan laliberte, legalite e fraternite. Alor annou viv dan laliberte, legalite e fraternite. Mersi. Thank you to all of the artists for this beautiful and moving tribute. Distinguished guests, this concludes the official national commemorative ceremony in observance of the National Day for the Abolition of Slavery. On behalf of the organizing committee, I would like to extend our heartfelt thanks to everyone who worked tirelessly to make this first edition of the program a success. Our sincere appreciation goes to all the members of the organizing committee, the staff within the Ministry of Tourism and Culture, our dedicated partners, the Ministry of Education and Human Resource Development, the Ministry of Local Government and Inner Islands, the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora, our dedicated performers, all the technicians, and all those whose behind-the-scenes efforts brought this program to life. And of course, to you, our distinguished guests, for your attendance. And thank you to all our viewers who have followed this ceremony live on television and online. We encourage everyone to fully engage with the activities planned. And I would also like to take this opportunity to invite the viewers at home to visit the special exhibition where the history and stories behind this commemoration continue. They will be coming to districts across the country. Please check the local media or contact the Culture Department for details on the schedule and other activities. May remembrance continue to guide us, and may unity and dignity remain at the heart of our nation. Thank you. I now have the pleasure to invite the President, the Vice President, ministers, and members of the Diplomatic Corps to proceed to the National Gallery for a preview of this very art exhibition entitled Memory, Enslavement, and Identity. This will be followed by refreshments. I call on the ushers, please. And for all our other distinguished guests, you are kindly invited to join us for refreshments here in the garden, and the ushers will subsequently guide you to view the exhibition. Thank you all once again, and have a pleasant Sunday.